Gosstöðvarnar í Meradölum verða lokaðar á morgun þar sem búist við afar slæmu veðri. Almannavarnir biðla til ferðaþjónustufyrirtækja að koma þeim skilaboðum til erlendra ferðamanna. Mikill fjöldi fólks gekk að gosstöðunum í dag. Gríðarlegur mannfjöldi tók þátt í gleðigöngunni í miðborg Reykjavíkur í dag, þeirri fyrstu sem haldin í 3 ár. Gangan hápunktur hinsegin dagar sem staðið hafa yfir síðan á þriðjudag. Forseti Úkraínu segir Rússa hafa framið hryðjuverk með árás nærri kjarnorkuveri í gær. Enn talin hætta á að geislavirk efni leki út. Rússar flytja nú herlið í suðurátt til að verjast gagnsókn Úkraínumanna nálagt Kherson. Sorpa stefnir að því að tvöfalda metanframleiðslu sína á þessu og næsta ári enda eftirspurn á pari við framboð. Metanið geti nýst mun betur en rafmagn í orkuskiptum fyrir stóra bíla og sóknarfæri séu í iðnaði. Mávarnir í miðborg Reykjavíkur verða sífellt ágengari og þeir skirrast ekki við að stela sér mat, sjáu þeir færi á því. Eigandi bæjarins bestu segist bjóð upp á nýjar pilsur verði kúnarnir fyrir því að mávur næli sér í góðgætið. Gott kvöld. Gossvæðun í Meradölum verður lokað í fyrramálið vegna slæmrar veðurspár. Almannavarnir óska eftir því að fólk láti erlenda ferðamenn vita af lokuninni. Gríðarleg umferð var svæðið í dag. Það eru engar ríkjur að segja að bílaplunin við gosstöðarnar hafi verið smekkfull þegar fréttastofa leit við á fjórðatímanum í dag og varla lausan blett að finna. Björgunarsveitir telja að dagurinn í dag hafi verið sá fjölmennasti í vikunni, en daglega hafa í kringum 5.000 manns gengið að eldgosinu frá því á miðvikudag. Það gríðaleg traffík hérna, endalaust af fólki bara að koma. Er þetta strembið? Strembið ekki strembið? Nei, ekki þannig sé ennþá, en núna er massinur enni komin upp yttu, nú fer massin að fara að koma niður aftur og þá kannski gæti meira að fara að reyna á okkur. Þegar fólk eru orðið þreytt eftir gönguna og kannski meiri líkur á misti að sig eða eitthvað svoleiðis. Þeir segja að töluvert hafi verið slys, langflest á ökla, en það fjallið erfitt yfirferðar og stórgrýtt. En nú hérna í kringum okkur eru ansi margir og margir bílar. Hafið þið séð svona mikið fjölda hérna áður? Nei, við sáum að hin helmingina bílaflota í Íslands í fyrra. Ég held að þetta sé hin helmingurinn. Öngþveitið sem skapist í kringum bílaplunin sé ekki síður erfitt eins og sást glögglega þegar Steinar stökk af stað eftir viðtalið vegna rútu sem stoppaði á miðjum veginum til þess að hleypa út farþegum. Þeir segja að það sé sannarlega ekki í boði, ekki frekar en að stöðva ökutæki á miðri Reykjanesbraut. Fólk fylgi þó almennt tilmælum en þeir vilja sjá færri börn á fjallinu. Fólk eru svona í góðum fíling hérna en það er alltaf hérna þegar maður er svona að benda fólki á að það sé kannski ekki rétt búið. Er með unga börn og svona þá stundum hérna svona fæ maður svipin. En almennt fólk bara mjög kurteist og tekur leiðbeiningum og hlustar. Og hvernig líður ykkur með þetta allt saman? Bara vel. Þýðir er ekkert annað. Og þú bara góður? Já, þetta verðist. Birta, það kom fram í fréttin hérna áðan að gosvæðin verði lokað fyrirmáli vegna veðurs. Við hverjum að búast? Það gengur í suðaustan 13 til 18 metra á sekundu í fyrramálið með talsverri rigningu og með þessu fylgir líka lélegt skyggni og þar af leiðandi léleg skilyrði til leitar ef eitthvað skildi kom upp á en í 18 metrum á sekundu í fjallendi og hellir rigningu. Það slæm skilyrði. Og hvenær má svo búast við að veðrið gangi niður? Það gulviðurinn sem tekur gildi klukkan 9 í fyrramálið eins og staðan núna og hún rennur út klukkan 4. Þá verður snúast í suðvestanátt og þá snýst þetta að verður þetta heldur hægara og skúrir en gengur ekki niður en eins og segir þá rennur viðvörun út en alveg mögulega á því að hann verður hnikað eitthvað til, bara að gera fylgjast með. Og þú spáir svona hálfleiðilegu veðri næstu dag, ekki satt? Já, þetta eru suðlægar áttir, þetta eru svona strekkingsstífar suðlægar áttir með úrkomu alveg fram á miðvikudag. Það má alveg segja að svona næsti góði dagur til að skoða gosið er á miðvikudaginn. Þú fer betur yfir veðrið hérna eftir, takk fyrir komið. Gerða, takk. Og meira gosið því fulltrúar ferðaþjónustunnar segja gosið að vissu leiti koma óheppilegum tíma því öll þjónusta sem snýr að ferðafólki sé svo gott sem uppseld í sumar. Aukin ferðamannastraumur vegna gosins í Meradölum skapar gjaldeyristekjur sem koma sér vel til að slá á verðbólgu, segir ferðamálaráðherra.
það er mjög eftirsóknarvert að heimsækja Ísland og við erum í raun og veru að komin fram úr tölum, það er að segja gestum eins og við vorum árið 2019. Við erum auðvitað undirbúin einhverju leiti en þetta mun þýða aukið álag á alla innviði ferðaþjónustu. Ferðaþjónustan hingað til hefur gert þetta mjög vel og ég gerir ráð fyrir því að hún haldi áfram að gera það með sínu öfluga fólki. Nánast öll gistirými á Íslandi eru uppseld og nær ómögulegt er að leiga bílaleigubíl. Bjarnheiður Hallsdóttir, formaður samtaka ferðaþjónustunnar, segir að mannskap vanti til að sinna aukinni eftirspurn á öllum sviðum. Þessi mál voru til umræðu á ríkisstjórnarfundi í gær. Já, það er ákveðin stýring sem er í raun og veru bara það flugframboð og það framboð á gistingu sem er ekki jafnvel í takt við þá eftirspurn og við þetta sjáum að verð og annars slíkt þau hafa verið að hækka og það er ákveðin stýring sem felst í því en þetta á betur eftir að koma ljós. Markmiði sé að gera Ísland að eftirsóknarverðum áfangastað allt árið kring. Svo lengi sem eldgosið valdi einhver tjóni sé það því dýrmætt viðbót við náttúruundur landsins. Fjölgun ferðamanna auki hagvöxt. Hér koma mikla gjaldeyristekjur í tengslum við þetta og veitir okkur mikið skjól núna þegar við erum að fástu við verðbólgu og annars slíkt. Þúsundir tók þátt í gleðigöngun í dag þegar dagskrá hinsegin daga náði hápunkti sínum. Arnar Björnsson fréttamaður er í miðborg Reykjavíkur. Arnar, þetta var litskrúðu og fjöru ganga ekki satt. Jú, það vist ábyggileg að hægt að segja það því að litadýrðin var mikil og gleðin var mikil en í öllu þessu þá hafa menn áhyggjur af að sé komið bakslagi í baráttuna en við skulum kíkja á sviðmyndir úr göngunni í dag. Vegna heimsfaraldursins var gangan blásin af í fyrra og í hittifyrra. Á staginu tvö var lagt af stað niður Skólavörðustíginn. Litagleðin var mikil og stemmingin ósvikin. Fjölmargir fylgdust með göngunni og vildu með því sína réttindabaráttu hinsegins fólks stuðning. Það er bara mikilvægt þeim sem eru í þessum hópi og mjög sérstaklega í ára því að maður hefur orðið varu við svolítið bakslag í baráttunni og bara sína þeim kærleiku stuðning í verki með því að mæta. Gangan er farin til þess að minna á mannréttinda og réttlætisbaráttu hinsegin fólks. Fjölmargir vagnar og fullir af fólki sem dansaði takt við dúndrandi tólist. Páll Óskar var í banastöði. Leikarinn Bjarni Snæbjörnsson flutti lag hinsegin daga Nice við góðar undirtektir. Það er svo nice að þurfa bara að elska, ég vil að. Þetta er mjög mikilvægur dagur fyrir okkur öll. Sýnileikinn alltaf skiptir alltaf máli og sem betur fyrir bara svakalur fjöldi fólks hérna núna að fagna með öllu hinsegin fólki og öllum regnbóanum. Þannig að þetta skiptir öllu máli. Við hefum ekki geta gengið þetta í nokkur ár og þannig að það er mikill gleðidagur. Finnurðu mun á þessari göngu eða þér varst að fara fyrst? Já. Það voru bara svona 1000 manns í göngunum fyrst og bara við vorum niður á Ingólfstorgi bara eitthvað, allir bara eitthvað að hlusta palla bara og smella fingrum sko. Þú sér það bara hér, þetta skiptir ótrúlega máli og hérna við höfum fylgst með því að það hefur orðið svona ákveðin afturför. Það leyfist að segja alls konar hluti og það er það sem þessi hópur líka finna sjálf fyrir og segja og á það vil ég hlusta. Ég held að atburðir undanfarinna mánuð og ára sýna að þetta er bara þar að vera stöðugt í gangi. Og ég er bara virkilega stoltur af mætingunni hér í dag og Íslendingar að sýna það er verk því að við stöndum með hinsegin samfélagi. Já, það víst ábyggilegt að hér er maður sem að þekkir þetta allt saman. Hann hefur samanburðin útbúin að vera með í öllum gleðigöngunum. Hvernig var þessi í dag í samanburði við þá fyrstu? Alveg stórkostleg auðvitað, en ástæðan fyrir því að við nennum þessu er að við finnum núna fyrir bakslagi, við finnum þetta á eigin skinni. Það er engu líkara en öll spjót standi núna á transfólki og kynsegin fólki. Og í þeirra garð er ég núna að heyra nákvæmlega sama munnsöfnuð og ég fékk á mig fyrir 30 árum síðan. Þú veist, ertu viss? Hver var að smita því af kynvillu? Hvernig veistu hvað þú vilt þegar þú ert 17 ára? Hvernig veistu hvað þú vilt þegar þú ert barn? Svona munnsöfnuður og þessi stemning, þetta er eitthvað sem að verður að svara bara á staðnum. Því miður þá sjáum við þetta alltaf meira og meira núna á samfélagsmiðlum. Og þess vegna verðum við að fræða fólk meira, standa saman, sína samstöðu í verki eins og gerist í dag og það var stórkostlegt.
Og ég vil bara þakka móður náttúru fyrir að hafa búið okkur til alveg nákvæmlega eins og við erum. Við höfum ekki áhuga á því að vera neitt annað og við krefjumst þess að fá að vera tilfinningalega frjáls í þessu samfélagi án jaðarsetningar, án útskúfunar og án skilyrða. Þetta var predikarinn postulinn Páll, en segðu mér annað, þú ætlar að vera með ball í kvöld. Hvað, upp á hvað býður? Við erum að telja í mikið gleðiball til að fagna þessari samstöðu og það er eiginlega mergur og málsins og líka til að þjappa okkur saman. Við erum ekki ein í heiminum, við spönnum allt litróið og þetta fólk sem er að finna okkur allt til foráttu, það er eins og að hugsa í svartkvítu. Við gerum það ekki. Litróið er stærra og meira. Það er til alþjóðlega samþykkt litróið. En nú varum góð tónleikum? Já, auðvitað, til klukkan 3 í nótt. Segir Páll Óskar Hjálmtýsson í Banastuði eins og alltaf. Við kveðum hér úr einu. Takk fyrir það, Arnar Björnsson. Og þá til útlanda. Aðal átakasvæði í Úkraínu er að færast sunnar og svo virðist sem nýtt skeið í stríðinu sé að hefjast. Forseti Úkraínu sakar Rússa hryðjuverk með því að gera sprengjuárás nærri stærsta kjarnorkuveri landsins. Sprengjuárás var gerð nærri kjarnorkuverinu í Zaporizhia í gær, en Rússar hafa verið með það á valdi sínu frá því snemma í stríðinu. Háspennulína skemmdist sem var til þess að eitt kjarnaofnin í verinu stöðvaðist. Forseti Úkraínu var ómyrkur í máli vegna árásarinnar við þetta stærsta kjarnorkuver Evrópu. Росія повинна нести відповідальність вже за сам факт створення загрози АЕС. І це не тільки. Барнамаларадонети Руса segir Úkraínumenn hins vegar bera ábyrgð á þessari árás. Stjórnandi kjarnorkuversins sagði nú síðdegis að enn væri hætta á að geislavirk efni lækju úr verinu. Átakalínur stríðsins hafa undanfarna daga og vikur verið norðan við Zaporizhia í nágrenni við borgina Sloviansk. En síðustu daga hafa línurnar verið að færast sunnar til Kherson. Rússar náðu borginni á sitt vald snemma í stríðinu en Úkraínumenn hafa sótt að borginni undanfarið. Rússar hafa af þeim sökum flutt töluvert af hermönnum frá Donetsk til Kherson. Breska varnarmálaráðuneytið telur að með miklum herflutningum Rússa í átt að Kherson sé stríðið að komast á nýtt stig. Úkraínskir hermenn í Kherson virðast bjartsýnir á að verða ágengt þar, ekki síst með nýjum vopnum frá Vesturlöndum. Конечно, разница чувствуется. Благодаря этим даже самым Хаймерсам мы смогли достать до Антоновского моста, и у них сейчас трошки урезали поставки оружия, боеприпасов и людей. Чувствуется. Конечно, чувствуется. 12 létust og 32 slösuðust þegar rúta skráði í Póllandi fór út af hraðbraut í Króatíu í morgun. Rútan var á leið í átt að Zagreb þegar slysið varð. Allir sem voru um borð voru pólskir ríkisborgarar, 42 pílagrímar og 2 bílstjórar. Enginn þeirra slapp ómeiddur. Ferðin var skipulögð á kaþólsku kirkjunni og endanlegur áfangastaður var kaþólskur helgistaður í Bosníu. Af þeim slösuðu eru 3 á gjörgæslu. Rútan var nýskoðuð en talið að ökumaður hennar hafi sofnað undir stýri. Star 60 godina, 45 godina sam vatrogasac, još nisam doživio ovakvu nesreću stvarno i u prvom trenutku čovjek osjeti jedan šok kad vidi što se dogodilo to, onda međutim počinje nastavljati svoj posao zajedno sa kolegama i sa drugima izvlačenja tih ljudi iznutra iz autobusa. Znači bilo je i ranjenih i oni koji su zapomagali, ali morate nekim određenim redom pokušavati spasavati te ljude jer bila je puno tih ljudi. Metan gæti hentað mun betur en rafmagn þegar kemur á orkuskiptum fyrir stóra bíla. Þetta segir talsmaður Sorpu. Tvöfaldur ávinningur sé af því að beisla þessa mengandi gastegund og nýta hana sem eldsneyti. Ársframleiðsla á metan hjá Sorpu um 2 miljónir rúmmetra á ári en hver rúmmetri skilar álíka orku og 1 lítri af dísilolju og stemt að því að tvöfalda framleiðslunni 4 miljónir rúmmetra á þessu ári og því næsta. Þessa dagana verið að bora eftir metan í Álfsnesi. Í samkvæmt Sorpu haldast framboð og eftirspurn í hendur og eftirspurnin eykst. Svo sannarlega, metan fer aðalega í dag á fólksbíla en það vaxandi markaður fyrir bæði útskipti á propangasi og dísilolíu í innferlum. Þannig erum við með mjög stóran samning við Malbikstöðina sem er hinum yfir hólinn sem virkjast núna í haust og svo hafa te og kaffi verið að kaupa metan undanfarið ár og fleiri sem að nýta þetta líka í sína ferla. Í orkuskiptum í samgöngum hafa rafbílar tekið algjör á forystu, en Gunnar Dofri segir að 1400 til 1500 metanbílar séu á götunum.
Sóknarfæri sé hins vegar þegar kemur á stórum flutningabílum og slíku. Eigi að rafvæða þá verði þeir mjög þungir því rafhlaðan verði að vera mjög stór. Metan er mjög góður kostur í þessum orkuskiptum og orkuskiptin eru, það er með þetta eins og allt annað, það er engin ein lausn við flóknum vandamálum og metan er hluti af orkuskiptalausninu og mjög mikilvægur hluti þegar kemur að þessum þyngri ökutækjum. Við þetta bæti svo aukin notkun í iðnaði. Metangas er hins vegar mjög mengandi lofttegund þegar það streymir beint út í loftið. Fyrstu 10 árum er metan 80 sinnum öflugra heldur en koltvísýringur og yfir líftíma þegar borið er saman líftími koltvísýrings og metan þá verða 30-falt öflugra. En þegar metanið er tekið og nýtt með þessum hætti þá verða losunaráhrifin ekki nema 1/10. Þannig að það er 2-faldur ávinningur á því að safna því og síðan að nýta það í sem eldsneyti. Ísraelsmenn hafa haldið upp í nær látlausum loftárásum á Gaza-ströndina í dag og handtekið leiðtoga íslamskra andspyrnumanna. Átökin hafa ekki verið harðar í rúmt ár og óttast að þau vari lengi. Þetta er aftur orðin reglulegur viðburður á Gaza-ströndinni. Frá fyrstu árás í gær hafa Ísraelsmenn gert ítrekkaðar loftárásir og var bætt sérstaklega í hádegisbilið í dag. Ísraelsmenn segja að skotmörkin séu húsakynni íslamskra andspyrnusamtaka PYJ. Minnst 12 hafa beðið bana í árásunum. Andspyrnumenn hafa svarað með eldflaugaskotum í átt að Ísrael sem eldflaugavarnakerfi Ísraelsmanna hafa flest stöðvað. Og miðað við skilaboð frá Ísrael verður ekkert lát af árásum á næstunni. PYJ starfar náið með Hamas-samtökunum sem fara nú með völdin á Gaza. Hamas hefur hins vegar haldið sig til hlés í þessum átökum. En þau voru síðast í stríði við Ísraelsmenn fyrir rúmu ári. Fréttaskýrendur segja að ef mannfall meðal óbreyttra borgara eykst til muna, gæti það breyst sem þýðir að harkan í átökunum eykst til muna. Bílstjóri sem farið hefur með ferðamennar daglega upp í Öskju á hverju sumri segir að vegurinn þangað sé beinlínis orðin hættulegur. Hann sakar vegagerðinu áhugaleysi og segir brýnt að ráðast í viðgerðir strax. Frá þjóðvegi 1 og inn að Öskju er 100 km leið sem aðeins er fær góðum jeppum. Þrátt fyrir það er mikil umferð veginn, ýmist fólk á eigin bílum eða í skipulögðum ferðum. Bílstjóri sem hefur farið svæðina er daglega á hverju sumri í 40 ár, segir veginn sjaldan hafa verið í verra ástandi. Vegun er það slæmur á köflum að það er eiginlega ekki tætt að tala vegna þess að það er svo mikil hristingur í húsinu, það er hristið svo mikið byggingin. Þar ég meina við erum að selja hérna skoðunarferð. Þannig að þetta hefur auðvitað veruleg áhrif. Heimir Gunnarsson, verkstjóri hjá Vegagerðinni, segir í samtali við fréttastofu að vel sé fylgst með veginum en 8 milljónum er úthlutað árlega í viðhald. Hann tekur undir að vegurinn sé ekki góðu ástandi en þeir peningar sem settir séu í veginn dugi aðeins fyrir 3 ferðum á Hefli yfir sumarið. Gísli segir ekki hægt að kenna peningaleysu stöðuna. Við erum náttúrulega borga skatt, við erum að borga þungaskatt á þennan veg, allir bílarnir sem keyra hérna og það er mjög mikil umferð hérna. Og þannig það er ekki það sem ekki verið að gera þetta fyrir ekki neitt. Fólk eru þetta að borga skatt í þennan veg. Leið og vegurinn orðin vondur, þá fáum við miklu meiri utanvegstur. Það leiðir beint af sér og við sjáum það. Hann segir nauðsynlegt að vegagerinn sé oftar á svæðinu, því eins og sakir standi sé vegurinn hreinlega hættulegur. Það var slysund daginn, bara þó nokkuð alvarlega slys, það var mótorhjóla maður sem að dundraði onni í svona sandbytt og stór skadaði sig. Og við þurfum ekkit á því að halda við, það er hægt að laga þetta, ekki með miklum tilkostnaði. Máar verða sífellt meira áberandi í þéttbýli, mörgum til mikils ama. Þeir sækja fast í allt sem að kjafti kemur og skýrast ekki við að stela sér í matinn. Mávar verða sífellt sýnilegri hér í miðborginni og hafa aðlagast borgarlífinu vel. Þeir bera sig eftir mataleifum sem leynast víða meðal annars hér við bærins börstu. Við höfum alltaf verið búið með mávanum hérna í 50 ára eða svo sko og þeir voru aðlaga til amma hérna í gamla dag á nóttinni að taka eftir djamið sko og þá er svona máa hljóðið eftir djamið en þeir eru
það sem þeir hafa gert hérna, að þeir eru stundum að stela á okkur pilsum, kunnunum pilsunum hérna, sko. Og við hefum þurft að bjóða upp á pilsur í staðinn fyrir stólna pilsur hérna á mánu í gegnum tíðina. Mávum hefur fjölgað ört á þéttbýlisstöðum landsins síðasta áratugin, en ástandi hefur þó að margra mati verið verra í ár en oft áður. Baldur og aðrir veitingamenn í miðborginni segja að mávarni verði sífellt ágengari og sæki mikið í mat og rusl. Erfitt sé að eiga við vandamálið. Við ætlum að reyna að leysa þetta eitthvað hérna, sko. Við ætlum að reyna að setja upp. Við höfum séð hérna út að Granda er einhver með svona fljúgandi fálka á húsunum. Við ætlum að reyna að setja upp hérna á einhver húsunum í kring og sjá hvernig það hjálpa eitthvað, sko. Annars væri bara gaman að borgin myndi kannski taka þátt í með tjörnina og sínu landi, sko, þú veist, en við náttúrulega berum ábyrgð okkar landi. Samtök sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðinu gripu til aðgerða árið 2007 til að flæma máva þar sem þeir ógnuðu meðal annars dýralífi. Þeim aðgerðum var hætt 2010 og hefur lítið sem ekkert verið gert til að bregðast við síðan. Samkvæmt svörum frá Reykjavíkurborg er ekki á stefnuskrána að bregðast við fjölgun máva í borginni. Borgin sé þó alltaf reiðubúin að bregðast við með viðeigandi aðgerðum. Í þeim felst að beita skotvopnum meðal annars og eggjatínslu. Við höfum því miður engar svona neitt voðalega ljúfar lausnir en við bara gerum það sem við teljum nauðsynlegt til að sporna við þessu. Ólafur segir að þessar lausnir hafi gefist vel. Lítil hætta stafi þó af mávunum, aðalega ónæði. Fuglarnir séu fyrst og fremst að sækja sér mat. Sé hann af skornum skammti í ytri byggðum, leiti þeir í þéttbýli. Hann segir jafnframt að mávarnir sé orðnir vanir borgarlífinni og sé því ekki feimnir við að vera í návi við fólk. Þeir eru bara búin að venjast sín umhverfi og bara búin að skynja það að það er svo sem ekkert mikil hætta að hinum almenna borgara. Og þá skulum við sjá það helsta sem verður í íþróttafréttum hér eftir og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Vallarmetið var jafna þegar þriðji hringur Íslandsmótsins í golfi var spilaður í Vestmannaeyjum í dag. Búist er við miklum vindi þar á morgun. Boltinn er byrjaður að rúlla á ný í ensku úrvalsdeildinni fótbolta. Fjölmörk mörk voru skoruð í dag. Breiðablik andar ofan í hálsmál Vals í topparatunum Íslandsmeistaratitil kvenna í fótbolta. Þetta og ýmislegt fleira í íþróttum hér að loknum fréttum. Og áðurum við kveðum ykkur skulum við renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Gosstöðvarnar í Meradölum verða lokaðar á morgun þar sem búist er við afar slæmu veðri. Almannavarnir biðla til ferðaþjónustufyrirtækja að koma þeim skilaboðum til erlendra ferðamanna. Mikill fjöldi fólks gekk að gosstöðunum í dag. Gríðarlegur mannfjöldi tók þátt í gleðigöngunni í miðborg Reykjavíkur í dag. Þeirri fyrstu sem haldin í 3 ár. Gangan er hápunktur hinsegin dag sem hafa staðið síðan á þriðjudag. Forseti Úkraínu segir Rússa hafa framið hryðjuverk með árás nærri kjarnorkuveri í gær, en er talin hætta á að geislavirk efni leki út. Rússar flytja nú herlið í suðurátt til að verjast gagnsókn Úkraínumanna nálægt Kherson. Sorpa stefnir að því að tvöfalda metanframleiðslu sína á þessu og næsta ári, enda eftirspurn á pari við framboð. Metanið geti nýst mun betur en rafmagn í orkuskiptum fyrir stóra bíla og sóknarfæri séu í iðnaði. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er lokið, hafið það gott og verið sæl.